tracked down Juarez, and I expected violence. But he told us that he had no idea that the colonel wanted us dead. He claimed that Barnsby lied to him as well. I'm not sure my brothers believed him, but then they never really trusted him in the first place. Besides, Juarez had the girl and was leading us to the medallion. It served Ray's purpose to keep the peace. As we continued on our way, there was a tense silence. The whole situation made my skin crawl. Seeing Father was the only one I could talk to. And then one night he just up and disappeared. We had no choice but to continue on without him. Deeper into a wilderness few white men had ever seen. Witam serdecznie w 10. rozdziale gry Call of Juarez Bound in Blood. Z powrotem u boku Juareza. Zmieniamy klimaty, tak? Przednio byliśmy w górach, biegaliśmy po rusztowaniach, teraz jesteśmy w dziczy. W lasach Arizony. No trace. It doesn't make sense. Maybe he went to take a piss and the Comanches got him. If that was the case, we'd already be dead. Come on, let's go. If he's still alive, he'll catch up with us. Go where? You know how to find that Apache village? To the huge Weeping Rock. That's what he told me. That's where the Apaches are. You see, we'll find it. You probably can see it for miles. Let's take a look around. Yeah. Zaczynamy. Tutaj mamy handlarza z bronią, który ma kilka bajerów do sprzedania, jak na przykład świetny Volcano Gun, świetny Classic Gun, świetny Quick Shooter, jeśli ktoś go nie ma. Ja oczywiście nic nie kupię, bo mi nic nie jest potrzebne. Chociaż w sumie dynamit może? Mam pełno dynamitu. O, jest nowa broń. Heavy Rifle. Jak widać, ma maksymalną siłę. Nasz Classic Rifle ma o jedną mniej, a spójrzcie na przodowanie i szybkość. To jest karabin snajperski po prostu. Tu mamy Heavy Scooped, no, celownikiem optycznym. To jest broń dla Tomasa, nie dla nas. Nie będziemy się bawić w snajperów. Lecimy się rozejrzeć, poszukać płaczącej skały. To jest kolejny level potwierdzający świetność tej jakże prostej gry, jakby się mogło wydawać. Z każdym levelem twórcy pokazują nam coś innego, tak? Nie ma tej monotonii. Look, the Weeping Rock. That's gotta be it. We're gonna have to go around those hills. Well, let's go. Yeah. Wracamy. Spróbujemy wrócić na skróty. Mam nadzieję, że się nie zabijemy. Przeżyłem. We found it. We gotta go around the pass and find a place to cross the river. I guess we don't need your half-breed anymore. Mount up and keep your eyes open. Gdzie moje konie? Tutaj. Schował się, cwaniak. Idziemy. Tomas jedzie z Juarezem. Stay close to the wagons. Mówiłem to w poprzednim rozdziale, ten ambient, tutaj fajna muzyka. Chyba nawet nie ambient, ale fajny, spokojna, niepokojąca muzyka. Świetnie pasuje do tej, przejażdżki. Redskin until he cuts your throat. No, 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 they don't cut throats, they scalp. They cut, they scalp, they fill you full of arrows. They crack skulls open with hatchets. What are you trying to do? Scare me? Not trying, Pancho. Succeeding. Indians! There in the bushes! Where? I can't see any! Stop the wagons! What did you see? In the woods! I saw one! Amigos, can you go see what Pancho was so afraid of? Yeah, of course. We must be sprawdzić. Move! Przeszukać lasek. Indians, right. Your men can't tell the difference between a man and a bird. Yeah. I'm telling you, they're here. I can smell him.
And I can smell someone pissing their pants. Amigo, calm down. It's better to be careful. Vámonos, let's go! No, jedziemy. Kontynuujemy naszą podróż. Get out of the way! Co? Przecież jestem za tobą, kretynie. Bueno, cálmate. We will have a talk with him. Take it easy. Move out! Whoa. Did you see? There! Kill him, Pancho! Kill the savage! Chingada! Brawo, on nawet nie biegł. You still say there are no Indians here, amigo? Well, I didn't say the word. I said that someone pissed his pants, and I was right. Come back, you pendejo! The bastard's going to bring back his whole tribe. Brawo, Pancho! Mount up! Move! We better find a way over the river! Twoja celność nas pogrążyła. Trzeba było dać strzelać mi albo Tomasowi. Już Tomas pewnie by też dał dupy. Niech Juarez idzie pierwszy, bo się znowu będzie pluł. Za tym ciągle nawijają o znalezieniu drogi. Przecież tu jest tylko jedna droga. I'm sorry. That doesn't look too safe. Not so quick. What the hell was that? Puta madre, what now? Hijo de mierda, it's stuck. We must push. Pancho, move your ass. Oye, amigos! Maybe one of you can get off and help! Of course, wszyscy pójdziemy. Pchajmy! Co, Pancho? Oh, I'm sorry, Pancho, you're dead. Indios! Oh my god! Find some cover! They're attacking from the rocks! Odsuń się, bo nie widzę. Dynamitu. Kusy. Generalnie rzecz biorąc, proponuję się trzymać tej strony. Widać tu Indiańców. Dostał. Tak, ucichły strzały. Idziemy na tą stronę. Dostał. Dostał. Tak, idziemy teraz wykończyć snajperów. Tomas zajmie się nim, niż Maciasz. Tryb koncentracji proponuję zostawić. Tomas, krety, nie odsuń się. Pięknie, Tomas. Idziemy, idziemy, bo czas leci. Trzeba ich zajść. Zachodzimy ich. O tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięknie. Dead bitches. Właśnie dlatego kazałem zostawić tryb koncentracji. Tak, Tomas zejdzie sobie tutaj. Ja proponuję zejść klasyczną drogą.
Można zejść tutaj, ale grozi to śmiercią. Czyżbym znalazł nowy sekret? O tak, na wizji znalazłem sekret. Pięknie. Wracamy nieco dłuższą drogą, ale przynajmniej bezpiecznie. Tu pewnie się zranię krytycznie, jeśli nie umrę. Where's the second wagon? I don't know. It raced across the river. Maybe your brother panicked. And maybe they were carried away by the horses. We gotta follow them. You go on alone while we push the wagon out. Move! Lecimy. Meksykańskie cipy nie chcą z nami współpracować. Gdzie jest mój koń? Lecimy ratować Marisę i Williama. W sumie to nie ma się po co spieszyć. O, jest William. Jest Marisa. Don't you let me down, Thomas. Tak, of course. Idziemy tędy, tu schodzimy z konia. William! Tu za celność. Piknie. Lecimy szybko po Williama. W sumie nie szybko, nie ma co się spieszyć. Ej, Classic Rifle cię jest do przeładowania. 6 strzałów zmarnowałem na 4 kolesi. Chodź, William. Ach,